Góðan daginn. Hafið hugmyndum á hverju stoppa ykkur? Nei. Það vantar allt fjör í hérna bíl. Ég var að pæla, má ég dæla smá fjör í bílinn, koma þér í gírinn. Það var mikið. Ég meina að ná í því allan dag. Er þetta pabbi? Má ég tala við hann? Nei, ég er að tala við pabba þér. Já, please, verður aðeins að slagga. Ha? Hvað sagðirðu? Já, þetta er Jón Jónsson. Já, hann er óþolandi hress. En hann er allavega ekki að halda fram með konunni sinni. Með ykkur hári! Vildi ég bara koma með það. Það er barnalæsingina. Dagskrá er þátturinn Hvað höfum við gert? Þar sem áhrif neysluhyggju á loftslagsbreytingar eru skoðuð. Þar á eftir sjáum við þáttinn Við erum búin að eyðileggja allt sem fjallar hamfarahlýnun. Og þá fáum við að sjá þáttaröðina Það er allt að fara til helvítis, þar sem rætt náttúruhamfarir af völdum lifnaðarhátta manna. Að lokum sjáum við heimildaþættina Þetta er búið, allt þér að kenna fávitiðinn, sem fjallar yfirvofandi heimsendi. Góða skemmtun. I never meant to cause you any pain. I only wanted one time to see you laughing. I only want to see you laughing in the purple plane. Purple plane, purple plane. Purple plane, purple plane. Purple plane, purple plane. I only want to see you flying in the purple plane. Say, kiss for me, kiss for me, kiss for me. Anybody do the things you do before you? They say